Sekarang kita masuk jalur. Wuhu! Keseruan dimulai. Mulai kita mulai. Gigi 2, hajar terus, jangan ragu-ragu. Udah jalan, jalan. Terus jalan. Terus, ini bisa.
Standar John. Standar lu. Standar lu turun. Dah. Ya. Lurus. Udah hajar, gas terus. Aman. Bisa kanan bisa. Cuma lu agak atas ntar ya. Dua aja. Kalau itu ntar traksi lu hilang, 2 aja. Hajar terus. Jatuh gua. 2. Dia koplingnya masih main, jadi kayak orang sprintin gitu loh. Cuma tanpa sadar dia gitu. Tapi emang udah kebiasaan kayak gitu jadinya. Harusnya nggak usah megang kopling, lepas aja. Kakinya pendek. Iya mak, itu takut jatuh. Poinnya takut jatuh, jadinya nggak sadar dia tuh jadi nyeprin. Ayo kita lihat yang butuh effort. Ada yang menyerah. Yeah. Jones, Kami. Ini gimana Ibu? Hah? Jauh-jauh dari Singapura, cuma main becekan. Berat juga sih tasnya. Oke, masih ada 2 lagi.
Ya Jet, nyobain naik ya Jet, ya Jet. Iya ya Jet. Ah. Ya Jet, ya Jet. Air mah malah enak ya. Iya. Traksinya susah. Kagak bisa nge. Masih bisa tadi. Bisa, lu karena keyakinan ngegas daripada pelan. Ini nancep loh. Itu padahal nggak ada apa-apa. Ya, di situ lagi ya. Ah. Kalau naik di jalan. On terus, on, tenang. Kita lihat dulu yang lagi ngejoprak di lumpur. Dalam amat itu lumpur sedengkul.
Iya. Iya. Ada orang kayak gitu ya. Ada lagi deh. Ini dalam John, ini dalam. Ngambil yang pas jatuh aja. Kalau nggak tengah tuh Pak Ciput. Kalau yang ambil kanan langsung loh. Tengah boleh, kanan boleh, asal jangan kiri. Kiri dalam. Ada temannya. Nggak apa-apa, biar ada tenang. Bisa pacar aja dia kalau malam. Ciput udah merayap, Ciput. Ayo ke situ. Ada lagi.
Op. Ini sudah. Foto dulu. Op. Foto dulu, foto. Foto dulu, foto. Iya. Yudi sini, suruh Yudi. Sini. Nek, pucet lu, Nek. Hop. Wah. Ela. Mau keluar aja merana ini. Iya, jalur J ini kan parah banget kayak bubur. Iya, jalan. Waduh, parah jatuhnya. Gimana Put, aman nggak? Nggak, kaki lu? Udah lelah lo, gue bilang suruh tidur dia begadang. Bangor iya. Aduh, coba Jonas nggak bisa standar motornya Nol ya. Buka dulu helm. Helm buka dulu. Buka dulu helm. Helm buka dulu. Cita-cita jadi bendungan. cita-cita aja jadi bendungan. Nggak bisa ditarik. Tadi muter ya, lu lihat gak pas gue jatuh tuh? Ya, muter terus. Orangnya gue ngejabuk gitu. Handphonenya mana? Kena itu tuh depan muncung helm. Iya, Apanya? muka gue. Dia Cakep nih. berbalik begitu. Hah? Gak tau deh, pokoknya sempet gelap tadi. Lu udah kelelahan itu. Taruh aja dulu kepala lu situ. Ini oksigen nih. Iya, oke. Copot aja tuh kacamata. Lu itu pengap juga itu. Kelihatan dari kacamata tuh. Lagian hujan pakai kacamata sih. Nggak bisa ngeliat Oh gue. iya. Bentar. Lu juga bukanya susah banget. Jagainin dia usaha dewek. Ini namanya apa? Juru kunci sungai kecil. Aduh. Lu lihat mengalir kok dari atas. Gue mau air belum, kacamata gue bang. Air. Nih. Enggak ya. Yang gua bingung motor di kiri, orangnya di kanan. Gimana cara setelnya itu? Nih. Ini buat Motornya ngajakin Oh. kerel. Cuman dia nggak mau. Oh, dianya ini ya ngelawan. Iya. Orang gue maunya kerel.